Ja, Daniel Tollefsen aamma Flemming Enequist. Tassa talerperliit nunatsinnut sutigut suleqatigiissuteqarsinnaappat? Tassa ukua talerpilliit apeqqutaapput partiit kikkut sorliit naalakkersuisuutitaqalissanersut. Massakkumut Dansk Folkeparti oqarnikuuvoq naalakkersuisooqataaniarani kisianni tapertaalluni tapersersuisuullunilu inissisimaniarluni. Taamaappat Venstre tassani naalakkersuisuutitaqalerpat nunatsinninngaanniit isumaqatiginninniartarnerat taanna taakkua annertoorujussuarmik allanngungaassanngillat. Kisianni Dansk Folkeparti naalakkersuisuutitaqarluni Venstrillu ilagalugit naalakkersuisunngortitsissappat ajornakusoortorujussuanngorsuuvoq nunatsinnut. Tassani naluneqanngilaq aamma Dansk Folkeparti nunatsinni akeqqersimaartartoq. Taamaammallu aamma ileranartoqarsinnaavoq naalakkersuisuutitaqalissagunik Venstrelu Dansk Folkepartilu marluullutik tassani ajornakusoorsinnaavoq. Kisianni Venstre kisimiilluni allanilluunniit ilaqarluni naalakkersuisuutitaqalissappat taanna pissutsinik annertoorujussuarmik allannguissanngilaq. Tassa imaattoq qinersineq una eqqarsaatigalugu kalaallit qinersisartut aalajangiisuulluinnarnissaat taakkartorneqaraluarpoq kisianni qinigassanngortittoqarpoq ullumikkut nunatsinni aamma. Imaattoq nunatsinni qinersisartut qanoq inississagunarpat, Flemming Enequist? Tassa pissanganartorujussuussaaq soorunami IA inissisimalluartorujussuuvoq aamma piareersarluarsimarpasippoq aamma TV-kkut sassartarnerani taanna malunnarpoq. Taavali pissanganassaaq Siumup inuit tigumiinnassanera imaluunniit unammillertitik arlalinngoramik, partiit arlalinngoramik aamma sukakkiartortut. Aammalu qanoq nutaanik qinersisartut kingullermi Landstingimi qinersisoqarmat nutaat pinngoriartorput. Taakkulu suli siuariartoqqissappata Siumup qinigasorisartagaa ulorianartorsioriaannaavoq, taamaattumik pissanganassaaq qanoq qisuariartoqassanersoq taakku partiit nutaat sassartut qanoq Siumukkunnut unammillertigisinnaaneranut. Assersuutigiinnarlugu Demokraatit ila taakku kinera Siumup nutaat tassa nikinnerat eqqarsaatigalugu arlaatigut immaqa tupaallannartoqarsinnaava? Tassa takuarpummi Qallunaat Nunaanni qinersisoqarmat Dansk Folkeparti tupaallatitserujussuartut, taamaattumik aamma nunatsinni ilaannikkooriarluni nikittoqangaatsiartarpoq ingammik qinertakkat pitsaasumik ingerlatsissimanngikkaangata imaluunniit nutaamik qinigassaqaleraangatta taama qinertajaatoqqat qanoq sassaqqissimanngippat taava inunnut kalaallit qinersigajuttorujussuarmik aalajangersimasumik, taamaattumik pissanganassaaq taava allamut piukkutaqalersimanersullutik. Taanna malunnartarpoq inummut qinersillaqqissorujussuusugut partiit immaqa pivallaanngikkaluarlugu, taamaattumik nikittoqarsimasinnaanissaa. Massakkut qinersivimmut imaluunniit tullissaanut malunnarsiartussaaq nikikkiartuaarusaartoqarnissaa ilimanarpoq. Naatsukullammik Danieli, qinersisoqartussannguarnerat ingerlanerani Aleqa Hammondip allallu oqallisigineqartorujussuupput. Tamakku eqqartuinerit initorujuusinnaapput uani qinersinermi? Assorujussuaq, aallaqqaammut qineqqusaarnera nalunaarutigineqarmat taanna initoorujussuuvoq. Siumukkut politikkertik anninniapiloorpaat aallaqqaammut. Una illersorniarlugu eqqartorami ila Aleqap qineqqusaalernera. Taamaammat piffissaq ingerlangaatsiartoq aatsaat malunnarsivoq suna politikki qineqqusaarutiginera. Qujanarujussuaq takkukkassi.